Byenveni pour swiv Nouvel Spor ozordi. Nou pou konmans avek Zwe Commonwealth ki pe fer Gold Coast, Lostrali, dan tenis de tab ozordi. Christy Bristol ti ganny eliminen dan dernyen 32 konpetisyon senp. Bristol ti perdi 4 set lo 1 kont Ghaneen Celia Badanso. Set skor sa match ti 11-13, 11-9, 11-5, 11-7 e 11-4. Apre sa, Christy Bristol ti zwenn Godfrey Sultan pour zot zwe match mix doub, kot zot ti osi ganny eliminen, swivan defet 3 set lo 0 kont Angle Samuel Walker ek Denise Payet. Set skor sa match ti 11-3, 11-3 e 11-6. Nou war foutbol, rezilta match Lig Dezyenm Divizyon ki'n fek terminen pe letan pase lo Stad Linite, i annan St John Bosco ki'n bat Tigers 2 gol lo 1. Me antretan, depi yer, Glacis in pran trwazyenm pozisyon lo klasman sa divizyon. Glacis ti fer viktwar 5-3 kont seleksyon anba 19 an dan en match kot ti annan de hat-trick ek trwa penalti. Apre viktwar 1-0 lo Tigers dan zot dernyen match lig, Glacis an oranz ek nwar ti'n desann avek bi konsolid lo zot performans dernyen fwa. Tandis ki zot oponan, seleksyon anba 19 an, zot ti pe mazin vin revanz defet 7-1 ki zot ti gannyen dan zot dernyen match kont Real Maldives. Me pour konmanse, dan premye lanmwatye ti sa lekip Glacis ki ti pli for, e la ti pran zot selman 4 minit pour ouver skor. Hendrix Labrousse i persiste lo kote gos, e son cross ti tonm byen pour Jude Botswa, ki li son header i bat keeper Julio Marie, ki ti'n kit son laliny gol, la Glacis ti devan 1 gol lo 0. En gol boner dan sa half ti'n ogmant konfidans sa lekip Glacis, tandis ki seleksyon anba 19 an zot ti pe pran letan pour etabli zot zwe, zot pa ti ankor vreman vwar sa stratezi ki zot ti pli konfortab avek. E sa pou kout zot en dezyenm gol dan 30yenm minit, Evans Telema ki fer pas pour Botswa, ki bat keeper Marie pour en dezyenm fwa, la ti'n ariv 2-0. Sa lekip an ble ti'n santi en trwazyenm defet kot pe vini, la zot ti sakouy zot en pe, e zot meyer sans ti vin dan 38yenm minit, la ti annan sa bon zwe lekip, me Yohan Cousin pour rat son kontrol, ki les keeper Joshua Vengadasamy anmas sa enn fasilman. Toudswit apre, Glacis ti'n kapab triple zot lavans, letan ki anba 19 an i perdi posesyon milye laplenn. La sa lekip an oranz ti konstri en latak, me zis regard finisyon Botswa ek Labrousse. Sa sans manke ti'n kapab kout zot en gol. Lo free kick Kelvin Cupidon, Tariq Cedras ti fors keeper Vengadasamy met sa enn corner. Apre, zis avan lafen premye lanmwatye, Glacis ti'n devret asir zot dominasyon avek en trwazyenm gol, me Teddy Cupidon pou vwar son free kick ganny sove par keeper Marie, ki les skor premye lanmwatye 2-0 pour Glacis. Dan dezyenm lanmwatye ti pran sa lekip Glacis selman 10 minit pour triple zot lavans. Ankor la, sete Botswa ki ti lo target, ki fer i konplet son hat-trick pour fer skor li 3-0 pour Glacis. E ti apre sa ki seleksyon anba 19 an ti fer zot comeback. Lo sa aksyon 60yenm minit ti zis en warning sorti kot sa zenn lekip. E de trwa minit pli tar, zot ti souliny zot lentansyon. Ranplasan Rino Pauline ti'n sanz zwe sa lekip konpletman. La lo bon zwe lekip, Pauline ti pli vit ki defanser Kiran Savi, keeper Vengadasamy i ganny bate pour premye fwa dan sa match, la ti'n ariv 3 lo 1. De trwa minit apre, Pauline ti ankor enn fwa redwir skor, sa enn ti zoli menm. Me lespwar sa lekip anba 19 an pour konplet zot comeback ti sibir kou dir toudswit apre, letan ki Glacis i ganny en free kick apre fot lo Teddy Cupidon. Sete Cupidon menm ki pou lev sa enn byen menm, keeper Julio Marie ti ganny difikilte pour met anba kontrol, ki fer boul pou fini dan gol, la ti'n ariv 4-2 pour Glacis. Me sa lekip an ble pa ti les lebra tonbe, ankor zot pou redwir skor letan zot ganny en penalti, apre ki Pauline i ganny pouse dan kare. Sa zwer ti servi byen sa sans pour ferm lekar e konplet son hat-trick, i bat keeper Vengadasamy pour en trwazyenm fwa, la ti'n ariv 3 lo 4. Apre ti tour Glacis pour ganny en penalti, apre ki Hendrix Labrousse ti ganny met ater dan kare. La Modou Diallo pour bat keeper Marie pour en senkyenm fwa. Toudswit apre, Glacis ti ganny en lot penalti, letan ki keeper Marie i fer fot lo Botswa, ti kart zonn pour keeper Marie e penalti pour Glacis. La responsabilite ti tonm lo keeper Vengadasamy pour pran sa enn, me pour met son shot lo poto, ki leskor final 5-3 an faver son lekip Glacis. Sa viktwar i bouz Glacis dan trwazyenm pozisyon lo klasman avek 9 pwen. I pa'n en tro bon performans dapre kot nou kote. Nou'n struggle. Nou pa'n ekspekte ozordi nou sorti avek en game senk gol. Malgre bann marmay zot in zwe byen, zot osi zot in donn en zoli game. Parey ou war, nou napa en sub. Akoz travay priyorite pour dimoun, nou napa en sub ozordi, zis nou'n priye, nou pa'n ganny okenn injury. E keksoz in vin dan nou kote, kanmenm nou pa'n zwe byen, nou'n about ganny 3 pwen ek senk gol. Tandis ki seleksyon anba 19 an zot, sa defet i kit zot touzour dan nevyenm pozisyon avek 3 pwen. Match pa ti move akoz parey ou war lo performans marmay zwe byen. E selman nou pa'n kapab skor sa bann gol lo premye half, Glacis in ganny de sans. Bann lerer defansiv, parey ou kapab war mazorite gol in lerer defansiv. Marmay in serye, nou'n lager, nou'n ganny trwa gol parey ou kapab war. Nou ofansiv, nou'n vreman for, be defansiv, nou bann zwer in let nou down. Yeah. Antretan, aksyon foutbol pou kontinyen demen dan Lig Premye Divizyon apartir 5h30, Stad Linite, kot Red Star Defence Forces pou rankontre Foresters. E dan Lig Trwazyenm Divizyon, demen 6h diswar, lo Stad Popiler, Zidisyer pou zwe kont Bel Air. E dan beach soccer, demen pou annan semifinal tournwa familyarizasyon apartir 5h30, kot Cable and Wireless Arena, Roche Caiman, se One Stone ki pou rankontre klib Stormy Taka, e 6h45 diswar, dan lot match ki pou zwe, MLUH pou zwe kont Real Maldives. Nou kontinyen bilten avek atletik, kot ozordi ti dernyen sesyon eliminatwar pour bann lekol primer, segonder ek pos-segonder lo Mahé. Bomaten, bann zanfan primer lo Mahé ti vin rod kalifikasyon pour sanpyona enterskoler ki pou fer an Zen. Sa lannen, i osi annan en nouvo lekol. Apre ki bann lekol segonder e pos-segonder yer fer zot sesyon preliminer, ozordi ti bann lekol primer. Kot antou ti annan 22 lekol e nouvo sa lannen i lekol Montessori, ki annan ziska kategori anba 8 an. Antou, 30 levennman in lo progranm e bann zanfan sorti dan lekol in eksprim lafason ki zot in trouv zot lazournen. Petaye, petaye, nou'n fer long jump. La prezan mon pe al fer 80 met. E ou krwar ou pe al fer byen dan 80 met? Wi. Akoz ou dir mwan ou krwar ou pe al fer byen? Ou train? Wi. E konbyen fwa ou train par semenn? Mannyer ou ti pe train? Tou le mardi mon vin train, 2h30. Kote ou train? La. La lo stad? Wi. So, mon fer 60 met, mon kontan, mon sorti dezyenm. Mon pa ti pe ekspekte. Be ou krwar pour dir ou pou kalifye, e si ou kalifye, ki mannyer ou pe mazin fer? Mon pe mazin fer en pti plan pour mon kapab train pli byen pour mon tonm premye. Bon, mon ti pe get bann zanfan kot ti pe taye, e mon ti al taye 100 met, mon sorti senkyenm. Mon ti taye, dan premye bout, mon ti konmans taye, mon ti konmans glise. Selman mon ti'n seye. Letan mon pe get bann marmay, mon pe war bann marmay pe tay vit. Be ou pa war si ou pe al taye la apre ou non, ki ou pe al fer? 80 met. Bon. Mon ti byen kontan. Mon sa sport day nou ti gannyen, me nou pe espere pour nou ganny kalifye, pour nou al taye lot semenn, le 17 Zen. Mon fer mon ganny happy. Zis pour nou gannyen, pour nou lekol ganny lakoup. E ou depi bomaten, ki ou'n fer depi bomaten? Mon fer long jump. Mon ase oke. Mon proze, mon. Ki mannyer ou war lekol pe fer? Byen. Ozordi ti kapab osi vwar enn de bann zanfan segonder ki ti pe fer levennman sot an oter. En levennman ki pa ti fini yer akoz move tan. Sa ti anba 14, 16 e 18 an. La mon ti ganny sans koz avek de frer sorti lekol Beau Vallon segonder. Nou lekol pe byen partisipe ozordi. Selman ozordi nou fer heats pour primer, nou ti vin yer, selman yer ti annan en pe lapli. Nou pa ti ganny sans fer nou levennman ki nou ti vin fer. So, bann nou anvoye pour fer ozordi. La nou swete ki nou kapab fer li byen. E la nou pe siport lekol primer Anse Boileau. Akoz nou sorti laba nou osi, nou vin en sel lafors dan segonder. Heats pour Praslin La Digue i fer le 20 sa mwan. E lo sa not mon termin Nouvel Spor pour ozordi. Mersi pour ou ki'n swiv.